Kukite chon le khan neite, dan le mol neite hiuvin. Insung lhacha khankho dola tute, pete, insung lhacha Lamka lang ho pao ahin. Ipi a ga ti diu tam. Insung lhacha na kisemin. Insung dongcha ati jiu. Chua chun, ken jong tu le be kana kisemin ahile. Leiset ahi nalai jeh in. Chungleng va bang a kin kichon lele kihi jeh hin ka tubul pan. Hiche khu dalha a mun chom in apem got tan. Ahithei jepna ding jong hin tin. Hia chu lengkah teng le pu khat hina a. Asa honpi ding. Tia asa kasem oi. Jingkah le kakitho but ji a. Tua hi nilhah a hi kakisem doh ahitai. Jingkah teng le kaneh teng jong le. Lung hung kivetsah nante. Hiche hi tun lhah in kisem doh phot in tin. Hiche hi thinglhang a la hilou. Chuti tah a dong la hilou, boiler hilou, kuroiler ati ho kho hi. Thinglhang a hi agu tah bet but in neh hah in. Boiler khu la jot behseh in ningset a um. Hiche kuroiler hi apha behseh uve. Hiche KG 2 le akeh ahin. Hoitah a kan sem ding, jingkah le hoitah a kan hon ding. Ka tubul pa vailhahna a, an kaneh khompi diu ahi. Kan khomui khat hon dai ta. Sa jou ta, ready ahitan. Apuma KG 2 le keh ahin. Semchai a hi ijat apha em ta hi kan te ding ahi. Apuma kicho tong ham, semchai kicho tong ham. KG 2 le gram 500 chu, tuhin KG 2 le gram 128. Gram 128 ahile. Semsa KG 2 kicho le 1000 ahin. Ta KG 2 le pava keh apha ahin. 700 a kicho. Tung mong mong, apuma kicho. Janhi me ding kasem chu tuhin amin tan, neh phat tan. Ahi men sa min, an kam tui ahon. Beng lam u keng hon tabang a. Atui sese um tan. Ahi belep malcha me. Sa jet ding ahi. Langa hi an kam ha. Tui. Tua hi janlhah a chilli chilli kabol chau chu ahi. Phat pat de le phat mang lom de chu hi pouve. Tu jingkah nei le neilou thu hilouva, kin gon neo khat le an neh khom ding hung kigon lon ahi. Na thu akijah le lunghel umin, imacha kija man lou helin kichondoh ding dinmun in ana um tauve. Hijeh hin khatvei beh an neh khom ute ti chu ahi. Ipi a an neh khom diu ham ti hi chin in lang. Hoitah in jong helou lai mai thei ahi. Chepang jol ahung kilhon ahin, insung lhacha ana kinei lou jeh in insung lhacha ana kisem in, hichea chun nanu jal in tubul a kana mat nahi. Kavang ase lheh jengin hiche thil kibol hi bolkhel jong um ngau ham ti kakiphalam limit. Chomkhat jouvin thi thim in eihin dalha. Chomkhat jouvin be a kimang haosapu nei dalha khel. Hiti hin ana um um in, ana kichal chal jeng in, katubul nu le kabepa nei dalha pai jeng. Ahin, tin ahung kisa tou tou in ahile, ima kilou jeh in, akin le dong jong ima kinei talou jeh in, natubul hinauvin jong imacha natoh thilbol jong aum tapon, an neh khom tui don khom jong aum thei tapon. Hitobang hi khatvei beh bol ding tia ana kigong gong ahi. Ana kijou pon. Leo sempa ahung doh til hon jong kalung kana gel gel, kakibol doh jou pon. Ipi chu hijongle tua hi kho le veng a chengkhom thei talou ding dinmun tobang thu akijah le, lunghel um jong kisa e, kiphatlam um nan jong kidim e, imacha kibol jou lou hi. Ahin hoilai a umkhom jongle, tu kiti hi thisan a kigui jong pai thei, ithei jong lilou ahi. Hia chu tubul a nana kilhen nau hi, naji jeh jong ahipon, nanu a kona ahi. Kasilpi sung kon u chu nahi. Chu nangho thaset man a nangah thei jong hilou, kei jong kadeilou man a kamoh pai thei jong hilou. Thisan a kikai te ahi jeh uvin, hoilai mun a um jongleu hen, tu chu tu nahi uve ti nasuhmil lou diuva kahin sei hin tin. Ipi jongle, pu ten kin khat nanei le, tu in jubel akipoh a vaikon ahi. Pu ten, tute chu ikhat khat bolpeh ding tile, lou theilou a chu, an kong khat, tute chu sa thapeh ding, cha thapeh ding, chu chu ahi. Tuchung hi thukhat a seiyin, hotcha lum jong kasa in, naga kikhin doh jou ahi. Chulai mun hi akikhin doh doh hi vangpha tobang jong hung hi mai thei. Chulang chu seisao dau hitin. Ipi jongle, kaseidoh nom pen chu, hoilai mun a um jongle, chulai mun a hin kilhasam bilbel jongle, houbung a jong in lhomcha hi jeh uvin, ikihom tho thei uvin. Tengle nangailu a nahil ding, natilkhou ding. Ken jong ichan gei ho khat hin chapang hoa kana houkom jong aum ji, kideisah vang ji. Tobang ho kachunga nalungphatmo na um jongle nei ngaidam diu hin tin. Tun mun chom a um leu chun hitia an ga neh khom a, ahilou le nilhah a kikholai lentu a kitaopi a kihil ti ho jong hi hung lhasam mai thei ahitan, chulanga kona. Hijongle Pathen in na umnau mun a nana gonpeh mai uvin tin. Ahipi chu hiti jongle hoilai mun a um jongleu hen Pathen angsung cheh ahi. Pathen geldoh a, Pathen lhakang louva hinkho mang diu in kahin tem uvin. Lengousem jong napa dinga chapa chang khat nahin, Tabitha jong nanao um jongle nanao nanite koma um ahi jeh in nangho li seh cheng khom nahi. Hia chu Lengousem nahin dan hi kavet na ahile, houin kai lang jong nalhasam in, hiti lou ding khangthah ahiuvin, nakhangdon lai uva Pathen na phatecha nakitoh lou le, ji nanei nung le ha, Pathen natoh jong hahsa ahi. Hia chu eisempa Pathen geldoh a, na inkocha uva Pathen lhakang louva na um diu, nading diu jong, itia nache diu, itia, iti na hinkho naman diu, iti nakisasa diu ham jong chu kahepon. Hijongle nathu kajah dungjui uva chu vai kahin bol u ahi. Lhing hijongle lhingsetna neisanpeh diu, pute nei ngailu uve ti hi nageldoh diu chu kadeisah jeh uva tabang kahin ngaito ahin. Hia chu nachenau mun a, nageinau mun a, mi seiset thei a hinkho nagaman lou diu. Natupau jong hi, natute jong hi, itiu hi la, tiu khat tiu ti hi, ibil in kijah da hen lang. Natuteu hi afel thei uve, hou agut uve, hou tahsa lamin lhasam jongleu, lhagao lamin vang ahao lheh uve, ti ho thu kijah hen, ti hi kadeisahna Pakai mina kahin phon hen tin. Hiti dinga chu hinkho naman diu, nute lang, pate lang, khanglaite langa seiset thei a hinkho nagaman lou diu, Pakai mina tepna kahin nei u ahin. Tun ahin, tu jingkah ahin, tute khat kikhendoh ding ahitan, tin. Janlhah chun Doupu toh kapa John in, cha khat kana that hon in, kana hon hon in. Hiche chu tu jingkah ahi. Vailhahna ankong ti ding ham khat in. Vailhahna tia chun melse behseh. Athi a kilhalom ahipoi, hijongle pachom chom a cheng ding ahitah jeh uva chu vailhahna ankong tabang ahin. Ipi chu hijongle kin le dong umseh ahi, hung kiminphah jing ding ahi. Thase lou hel a nahung pan jing diu. Tahi ankong jong i umkhom jing diu. Leiset a i damsung uva hi akikhen thei hi ding pouve, ti chun aseidoh nom u hin tin. Tiang le na umnau mun a, na geinau mun a, tahsa lam, lhagao lam a seiset thei a hinkho naman lou diu a, Pakai min a pu khat hina, tepna kaga nei u hin tin. Keiman, an nehna diuvin taona hin mang inge kating, kan manchai le, an nehna neh khom ding tan tin, ale seinom nei na um vam? Taona hin mang inge kating. Vana le leiya thanei chungnung khel ti eilou, ka hinnau le ka damnau ka Pau hingjing ka Pathen u Pakai. Mi tamtah in phat hoi phat pha mu nom a, atu achate lungmong lhamong a an le khom jong nom jong le, phat hoi phat pha mu thei lou, dammo veisetnan achunga na atoh, ahilou le boina na lhun khum dimset la, keiho jong hitabang chu tu thei hiu jong le, nangma mapuina jal in hitabang phat pha phat hoi nei musah uve. Ka tute toh Pakai, kitilkhou to thei le ngailut an kou sohkhom thei ding dinmun a nei koi tah jeh uvin kipa thu sei nangma kan thangvah u ahi. Hapta khat sunga kahung kimanchah nauva Pakai, nangma douna, na van douna kabol doh khou, kasei doh khou, kasah doh khou um le lungset tah in nei ngaidam diuvin nei tauvin ahi. Ka tute jong nangman damna napen, keiho jong damna neipeuvin. Insung kimin nei sukhom uvin, hijeh in kipa thu sei nangma kan thangvah u Tu jingkah phat hin Pakai nangman khankho neipeh doh lou chun tu le be ti. Insung lhacha kanei jiuvin. Hiche Pangjol kho sunga kahung chen a pat a Pakai, tubul dinga kana kilhen Pa Lalneo le insung mite, vangset umtah in neipi neidalhauvin, hijongle tun akhel ding napeh in, incheng thei nakoi kit in, hijeh jong hin kipa thu kahin sei in ahi. Hitichun Pakai kahung kimangcha khom uvin, kaneh khom kadon khom nauvin. Hijongle tuhin leiset hi nalai jeh in chungleng va tabang kahiuvin, leng le leng kahi jiu. Phajo ding ham tin mun chu ma kichon ding dinmun a um tah jiuvin Pakai. Apu keima, lhasam tah le hatlou tah hijongle kei le ka insung mite, pute, ba tah la ko. Sokhompi ding kagong. Hiche lunga kana gel ho nangman neiguilhunsah peh uva, phat le nidan neitoh lhung tah jeh uvin kakipah un nangma kahin thangvah uvin ahi. Pakai keima nima peh thei kanei pon, hiche katute hi nangma in. Achenau muna nalhonpi a, lama akipal theina, lhagao lama akipal theina te ho toh nachom khen a, achenau muna lamjang tah napui a Pakai, nahaosatna nakikoppi a, nadamtheina nakikoppi a, hitia chu Pakai, na Lhagao Theng thahatna chu napui jing a, mi seiset thei le mi noise thei a hung umlouva, tia chu Pakai, vetjui thei tah insung mite akiso theina diuvin nangman lamkai din jong nahenga kataovin ahi. Tengle keiho jong Pakai lai muna eidalhah teng teng jong nangman neipui. Makhoa jong mun chom chom a um u jongleng Pakai, nangman neipeh u thisan a kiguijopna, tu le pu a kakiguijopna tan louhel a Pakai, mavana jong hisanga hoijo jo le phajo jo gongdoh jou jing thei insung neiso diuvin nahenga kataovin ahi. Sun nilhum keiya kakimanchahna diuva nangman neilhonpi nalai diuvin nahenga kahung kilhan in ahi. Tengle tua hi tahsan kong kaneh khom diu ahitan, kanlui khom diu ahitan, nangman kaneh diu chunga hung kichoisang a, athenglou jong neisuhtheng peh uva phatthei neiboh peh uva, ane jousea dinga damtheina le phattheina, ngailutnau pumpi semna ankong ahitheina dingin, nangman phatthei neiboh peh diuvin jong nahenga kataovin ahi. Phat chomcha kahung kimanchahna sung uva nangma douna le van douna kaseidoh kham, kasahdoh kham le sui ko sen neingaidam din nahenga kataovin ahi. Makhoa neimapui diu le tute phatthei boh ding a, nahenga kathumna kataona, keima setna velouva lungset vang kathumna eisanpeh ding, achungnung Pakai Jesu Christa min theng pana nahenga kahung tao ahi. Amen. Matam ha ankam, chulai hi atui, chulai hi malcha me. Lai hi asa. Lai hi bu ahi. Hi, bro. This, I will eat this. Da keng. Katubul pa le katubul nu, Pa Lalneo le Nu Chichi ahin. Amani hi akivah chu. Chilanga teni khu, acha teni a. Acha thapi nu chu chi men sap. Na ato chu hin su tong. Ama ato lung ai, ato lung.